ukuze siye phambili kakuhle kalokho. Hallelujah. Mina ndinomntana ona 20 years. Ayingumntana wami noma monkethu kodwa ngumntana wethu. Amen. Una 20 years, which means ndibe naye before nditshata noma monkethu. Hallelujah. Ngowami ngowakhe because utshate nami. Ufuna icacela mntu. Divile khona into efana nale apha. Asifihli bazalwane. Because kunzima ukukhulisa abantwana abanje. Kunzima ukufundisa abantwana abanje. Kunzima kakhulu. Amen. Kunzima ukufundisa ukukhulisa abantwana abanje. Because banento ezininzi. Banemimoya. Ayazi ukuba ikhona imimoya ekhula nabantu. Hallelujah. Kwasesizalweni ukusuka esizalweni. Khulisa umntana engenguwo wakho. Khona la moya waba nawo lo moya esesizalweni sikamamakhe. Ayingowakho lo mntana. Kodwa egqibeni kumele umthandile, umenzele konke because uthanda indoda okanye indoda ithanda umfazi. Mhlambe lo mntana ngokwamfazi ayingoyendoda. Hallelujah. Kunzima mama umonakalo mama mkethu. Omnyati akiba apathi makahambe asukhapha ekumamakhe. Okay, aphindele kulo family ya. Kunzima bazalwane no. It's very serious. No, it's very very serious. Kunzima. And izinto esikuzo. Divile anibonile. Yexesha utate ephakamisa abantu apha. Kuba sinabantwana. Before umtshato. And futhi not even nalabo abantu esibachatileyo. Omnyanga utata unkethu ethethe into ezinkulu nganaxa ehlungayela. Yasithetha futhi sozindiyeke. Dawuthi njongene engcwabeni. Because ndindoda ekholwa esinisiweyo efuna inyani qha. Ipast yam before umtshato. I don't even look at that. Ndifuna ukunicebisa uba ungayijongi ipast yakho before umtshato. Jonga ipast yakho ngoku. La mntana obenaye okanye otshate nendoda okanye otshate nonkosikazi jonga waba ngumntana wenu before umtshato. Ngowenu ufuna uthandwa. Doesn't matter uba kwenzeke ntoni, usuka kwifamily enjani okanye umamakhe unjani, mhlambe mamakhe indlobongela okanye utatakhe indlobongela lonto ayiyo. Ufuna uthandwa, umkhulise njengomntana wakho. Hallelujah. Zingxaki bazama zasemtshatweni. Zingxaki. Otata ke bona ngo shame because no makhe sithethe inyani bazama ngo shame otata because ixesha elinzi bayabapha nothando kubantwana babafazi babo. Kodwa mama uthando lona liyalahleka kakhulu. Hallelujah. Makhe sithethe inyani no bazama. Hayi, masithethe inyani. Hayi. Makafakisa izandla uphikisa lento endiyithetha. Phakamisa izandla. Asiphakamisa usoyika. Hayi bazalwane zingxaki zasemitshatweni. Because emitshatweni efana naleyo umntana xa seke khula ufika uba uzawucela imali kutatakhe angathethi nomama no. Lonto iphinde izale into. Nalo wamwe yenza lonto. Yebo. Ndinqanda every day. Yapha. Ndinqanda every day. Yapha. Xa nditata yapha. Ndinqanda every day. Aka jonga umntana engenguwa lapha emtshatweni akanqandeki. Funeka uhlala uyazi lonto. Akanqandeki. Kethe into engekho. Before umtshato
uthetha naye phaya emsebenzini. Athi tata yobuyabulela uthi khona kusisa nabantwana basemtshadweni qha. Amen. Hallelujah. For ukuba nibe nomntana before umtshado ufuna indoda eqinileyo, andifuna uxoka. Ufuna indoda eqinileyo eyaziyo into eyifunayo. Especially if indoda le enabantwana ngaphandle. Because banganixabanisa ude uchitheke nalomtshado nyana. Ininzi imitshato echithileyo zezo zinto. Because umntana lo xa sekekhulile usalwela lanto kutheni utata engazalanga umama. Aniyazi lona. Aniyazi lona. Usalwe sekekhulile elingana nalo wami. Wentombi una 20 years. Ubona zonke izinto. Iwesi niphinde ke nibe successful njengotata umonakala. Xa ubona zonke izinto uba xa ingene efrijini kukhona yonke into umama amngela. Amen. Hallelujah. Ekade ufuna ukuvuma. Awungangeni bro. Okay. Amen. Thanda. Khule emtshadweni asemtshadweni. But ekugqibeleni it doesn't change anything ukuba singabathandi. Because sibizelwe ukuthanda. iBhayibheli xa lisithandela ngokuthanda, funda incwadi yaseKorinte 13 verse 4, lisixelela ngokuthanda sesingafuni uthanda kodwa sithande, and uthando lingaphezulu kokholo. Ukuba wena uthi unokholo kodwa unathanda ufuna ukuyazi uba ukakholwa. Sithanda sesingafuni uthanda. Amen. Hallelujah. Sithanda sesingafuni uthanda. Sinamntana na 20 years. Bangapha. Before umtshado. Azaba ningaweki. Anginceda le. Yabo le nkonzo lenkulu too much is very big. Because imitshato ichithekile zezi zinto. Fika umama notata abasathethisana kuyiwe emsebenzini akuthethiswa ngenxa yomntana ohlala apha na. Lo mntana akho, ngulomntana bese kade singekho nje apha ekhaya. Ulo mntana. Wazi ke aba bathanda namakwembe. Aphina abanye bathanda amantombi. Fika bapha ekhaya sisiphithiphithi nje kuyiwa lena le sisiphithiphithi nje apha ekhaya. Kuyaphithizela bazalwane xa kukhona umntana ongekho lapha emtshadweni. Ukuba indoda ayinamqolo, lento ifuna indoda enomqolo. Ezawuthi uyabona lo wami nandiyema ngaphambi kwam ndithi mntana nonsense andiyifuni. Yema kwama uzamhlonipha lo mfazi ngowami. Ndimthanda more than yonke into ngowami lo mfazi. Umntana bazalwane kuyamiwa ngaphambi kwakhe because lento akazoyirealize about how important it is. Bazabuza imibuzo andizoqhubha amavesi. But into endifuna ukuxelela ni-one. Umntana ofike ongekho semtshadweni ufuna nje umbonisa uthando. Doesn't matter uba uyenza ntoni, noba ngatshaya isiyobisi, noba ngayenza ntoni, mbonisa uthando. Umntana ongenguwalapha emtshadweni. Noba ngathini. Because one day ukhona umuntu utata ngeke ndahlangana naye waba nonkosikazi bachata, andizokhwaza igama lakhe apha eTV. Hallelujah. Waba nonkosikazi bachata for ixesha elide baba nabantwana ababini. Ekubeni babale abantwana ababini wohlukana nonkosikazi. Xa ehlukene nonkosikazi lo tata, hallelujah, unkosikazi wabheka kokwabo, utata wahlala yedwa. Unkosikazi waba nomntwana wenye indoda. Kwanyanzeleka kuba ngoku sebelungisa izinto unkosikazi abuyele ekhaya. Hey bazalwane, kubi ngaphandle. Kubi phi? Nasekhaya. Nasekhaya kubi. Nasekhaya kubi. Wabuya lo mama. Ubuya sekena ntoni? Wena ungamamkela. Wathi umbuzo wena ungakwazi ukumamkela na?
something very big about this story. Wabuya khulile utata ngoku una above 80. Unamaxesha okugula ayo la esibhedlela thina abantwana bakhe aba bazila apha emtshatweni abayi nokuyombona esibhedlela abamvakatshela bathini lo oze nomama nguye okhupha imali zakhe zonke amncede enze yonke into. Very interesting. Ungabumlahla umntana because the problem ingani bazalwane umntana kana sono onesono ngulo olala naye. Kanijwa neBhayibheli lesithi ongabumthemba nalo enihlanganele ibhedi. Uthemba na too much. Kodwa kumnandi uthemba because soze uvuyo lube khona xa ningathembani bazalwane. It's very important. Very, very important. Uba umthembe umfazi wakho akuthembe ukuze umtshato uye phambili. But doesn't mean ukuba xa ekuthemba kumele umjolele. Amen. Amen. Wesike thina abantu abasebenza ofisini you know baninzi inzayiza zininzi isithatha every day mina naye. You know akhona mina mahala sithi John kunzima. Uvesike mhlamba samna ufumane kwane SMS kodwa ukafumana SMS apho. Adamanze ngene endlini. SMS yenza isiphithiphithi ekhaya. Komsayi. Andizwe nokuyemvisini. Siyoya. Just financial management bazalwane bayathanda abantwana doesn't matter. Uba bafike ehlobo lo. Andizongena kumazwi wakhe. Uba ndingahazula pha kuye naye uhazule too much. Hayi. Besikundwekise nawo. Besikundweke. Amen. Bazalwane bayathandwa abantwana because umntana akana sono. But lonto ayikuniki ukuba uchithe uze nomntana senisemtshatweni. Hayi. Leyo siyanqanda le. Hayi siyanqanda le. Sima ngaphambi kwayo. Because baluhlupho abantwana abengengabo balapha emtshatweni. Baluhlupho bazalwane. Jonga uyabona nje uba lishumayela kanje. Mina pha kwamsema nonkosikazi akunobhlukwe apha ekhaya. Yende kunzima. Sathi ayikho ibhlukwe apha ekhaya. Akufakelwa nwele ezibetha apha ekhaya. Akufakelwa nwele ezipinki ezinjani. Kunzima because ngoku izongathi animthandi kodwa impilo yalapha. Amen. Inkinga impilo yalapha. Before simthiza ukuthi sathetha simfuna lo mntana abe kanje nemxelele sifuna abe kanje apha siphila kanje. Wadlula kulonto. Banqanzele sinqanda amanzi endlini. So seyingadane ngithandi ngoba naba abantu benidlulisa umyalezo kubo makeze nje. Abasayi understand ingathi zange nathetha. Umntana oluhlupho ongekho lapha emtshatweni. Azama. Oluhlupho alosishumayela ivangeli. Ngoku ivangeli iyasibopha ukuba sishumayele singacompromise. Amen. Iyasibopha sishumayele singacompromise. Khona imali emtshatweni exabanisa ipartners abantu abayi-2. Kuthe kungabi khona nomzi ekhaya uve kodwa bana 10 years betshatile but abanamzi. Ayikho iproblem manje. Omnye nomnye ufuna ulawula imali. Because abana planning abana ndlela yokwenza izinto. Imali ayazi ngaki njani. Khona ke nezibhanqa ufuna ukukhutshwa kokoko kuyojiwa phandle. Akayazi ba umfazi. Awufunda. Bamfundele incwadi emizekeliso 11 verse 22.
Oh, Jesu, sibonakalise wena. Sibonakalise. Oh, Jesu, sibonakalise. Bazalwane imali emshadweni. Bakhona bathi asinangxaki imali thina emshadweni asiqa. Oye wathi awu mamnikani. Nkosi yami imali emshadweni. Wazi ke kungcono uyazi kuba mnandi xa ningaphangeli no2 phangelo yi1 iyalawuleka. Wazi naphangela no by2 akunzima bawuphuthu. Amen. Imizekelo 11 verse 22. Bazalwane kufuneka sithethe ngezi zinto because zibalulekile. Imali. Amen. Nivile ndina 15 years ngitshadile since 2011. Amen. Nalomfazi. Thixo usincedile ke bazalwane not uba siyaziphakamisa siziphakamisa. Ayondawo yokuziphakamisa le. Amen. Noko sisebenzile nasekhayeni kukhona izinto esizenzile ukhokha imizi ufake ifurniture because ndadina kokulala kubhedi zabazali. Nokuba ndisoloko ndidedelwa ngabantwana xa ndizayo ekhaya. Kuthi abantwana uyeze ubhuti hamba niyolala kwela gumbi. Zizinto ke ezivelela ene futhi uyazi xa sikholwayo kumele sibe ngumzekelo. Ngeke ndafakaza ngenye imini kukhona osister bam ngobrother wam wasuleka ngo-2008. Ubrother wami wayethengisa intsango le eGauteng enemali eninzi esenza nje uma 10,000 15,000 kwakudala very long ago. Kodwa asazi into sasingathengelwa kanebhlukhu sisakhona enemali intsango eninzi. But sometimes uthi wenza izinto ngendlela yakhe. Mhlambe kumele singanxibi impahla zentsango. Ukhona kanifundele mama. Noba unayo imali funda nje. Verse 22. Ubunzwakazi bomfazi ongenangqito bufana nomsesane wegolide empumlweni yehagu. Hayi awufunde ngale ngcwele. Ungaweki mamona ngalifuna. Likhontsole. Andithi bazalwane sithi omama si-manager emakhaya. No. Masitshe nje lo. Omama si-manager phi? Emakhaya. Mamona kali manager. Mama ngeke manager phayika. Manager zonke izinto South Africa. Masike sive nje mama. Khona umuntu eqonda le nto ethethwa ba. Khona umuntu eqondayo la nto ethethwa ba. Umfazi ongena ngqondo. Ufaniswa nangona? Ekhonto. Empumlweni nto? Yeah. Xa engena ntoni? Umfazi ongangeniyo emigalelweni kodwa ngena imigalelo xa ngumfazi. Ukuze ube nezitya ube nento zonke yonke into ube nengubo ube nezinto bazalwane jonga ungafani nomfazi. Kodwa ukuba kukhona isiphithiphithi ke semali ekhaya akazongena umfazi phi emigalelweni. Akuzoba khona imali ekhaya because imali eyothiwa namankazana yindoda. Because amaninzi amadoda hayi
yabona nako xa unothi kanivule i-app zenu njengoba nitransfera lo bani imali. Hallelujah. Bazalwane, umuntu ongumama ukuba akaxabisekanga ekhaya akuzoba khona nto. Umzi awuzoba khona, akuzoba khona izitsha, ingubo, ibhedi, wardrobe, yonke lanto, akuzoba khona izinto ekhaya ukuba akaxabisekanga. Nawe ndoda uba unyanisekanga soze niwalk umzi. Thina abantu abamnyama ke ndisuke entweni enkonzo because omnye uzathi sinamakhaya le, siphinde sibe namakhaya apha, sinamakhaya yonke indawo, asifani nabantu abazalelwe apha. Kumele indoda ibonakale phi? Ekhaya. Kumele umfazi abonakala phi? Kodwa uba kukhona financial problems, issues around bona, uba bakwazi uhandlisha imali, kuzawulunga le ekhaya. Ndavuya ndabona igusha nifuyile pha. Zawuyothenga pha khona. Sifuye nami. Bazalwane, kukhona i-problems zemali emakhaya. Andifuni uxoka, zininzi. I-problems zemali azidingi umuntu ozawupeya imali eninzi, zidinga i-control nokuvana kwabantu ababini abatshatileyo. Ukuba sifuna ukwenza into ethile nethile. Ndamfonela, wandifonela phofu sincokola. Wathi Pietermaritzburg ndileka khona njalo. Le nto ethetha ndeni wayithetha kum. Wathi ndiyaleka ngoku kangathi uba uyokwenza nto. Wathi ndiyaleka tata. Ukuba akukho control over imali, I'm telling you. Niyawuswela umusi ekhaya ningabi namzi apha niphile ematshotshombeni. Ke umbona umuntu ofumana indlu akuthithi apha inayithengisa ohlala emkhukwini. Because why? Akho kuvana apha ekhaya. Sefumene indlu yamahala. Sinezo zinto ke bazalwane. Nomama ke ofuna ukuthenga yonke ifashion engafuna udlula. Abadlula zefashion zenza uba kube khona i-problems ekhaya. Abantwana balambe kodwa umama unxiba kahle. Abantwana babe mdakanyana ekhaya. Abantwana babe mdakanyana. Mana usule ngabantwana bomzalwane abantwana bamdakanyana nje. Abantwana. Tata nangu nomama babahle banxibe kahle babheke enkonzweni. Bathe bangaye enkonzweni ke abantwana babazalwane. Enkonzweni abantwana babazalwane. Imali amakholwa aphusha abantwana babo. Because kukhona financial issues and kukhona izinto ezi-unresolved emakhaya. Amen. Khona omama abangabazi uba yini baba yamalini. Can I tell a secret? Tell a secret. Mamuke tuamfuwa funelwa ndimu msebenzi. Ndamnegotiate la nesala. Yake ndiya yazi. Ndamnegotiate la nesala na ndimbhadalele le mali. Yawo ndiyamthanda, ndimfunela umsebenzi. Bazalwane, kukhona i-problems ezininzi emakhaya in terms of like imali. Zininzi kakhulu andifuna uxoka. Zininzi. Impilo ayiphambili ngaphandle kwemali. Imali iyafuneka. Impilo iyama ngxi ukuba kukhona i-problems ekhaya ezemali. Fihla ne-payslip, fihla yonke into. Wathi awuzayenza ngokwakho lo grocery nathi yenza. Yalo xesha namajala amanguna wanga. Funa usetlisha wona. Omama ke bathanda nomashonisa imali sebolekwayo. Sikhansilisha kokoko bazalwane. Ezisontweni. Abantu ababoleka imali abangomama. Aboleka imali thanda amajala. So awukwazi ukupeya i-5,000 umyeni apeya 6,000 nibe ne-problems. Omnye uthi lo incinci lo mama, ininzi lo mama. 2,000 and pay 1,500 rand.
hockey forum. Forum die hockey pa. 1,500. Kenya or 2,000. Bazalwane, umfazi ongena ngqondo ufaniswa nantoni? Hayi bazalwane, asizoyiphika. Omnye uzawuthi kutheni utata ingene ingathethi notata. iBhayibheli kakhulu lithetha nomama and liyabanqanda entweni ezininzi. And liyabanqanda because no liyabanqanda umama kakhulu. Nakuke kuthiwe intshumayelo zakho tata kutheni iBhayibheli lithe nca kubo because bathanda izinto. Amen. Amen. Financial issues in chapter. Amen. Ezinto enithetha ngazo apha ndithi umntana wentombi oqhela ukuthi tata ndifuna imali, ndifuna into ethi, ndifuna into ethi, ndifuna apha bo, ndithi hamba uye phaa. Utata mane khupha imali apha ngepotsho. Khona abanye abantwana abaninzi apha ngaphandle bamane bekhupha imali abafazi bengayazi. Nothina ungabi na financial issues ekhaya. Impilo yeni impilo yokuxoki. Because once wakhupha imali ecaleni impilo yakho impilo yokuxoki. Impilo ntoni? Awukholwa wena. Kungcono umntana umnike umfazi wakho umxelele if akafuni mnike. Yabona lona but eyazi uba umntana ucele imali engakho uthi uza kwenza ntoni. Wesike abantwana bethu abathi nothuba abafuna ntoni. Ucela nje imali. Bazalwane. Imizekelo 31 verse 10 to 31 Joshua phansi. From verse 10. Dingathi xesha lakho enkokheli. And bazalwane i-problems zemali ziyayichitha nemichapho niyazi lo. Niyazi lo. Uba kukhona i-problems zemali emchapeni abantu abangomama bayathanda amadoda angenamali. Maske sithethe inyani bazalwane. Problems zemali emchapeni. Zamindele imibuzo. Uba how can we overcome all this? Cela undifundele ma. Verse 3. Amandla akho musa ukuwanika amankazana. Usebenze ubile contracteni ubuye ubili. Uthi ungabi na financial issues ekhaya. Imali oyilahlela le mankazane. Tadumonakala. Suka. Nandi. Ndayamkela le nkonzo. Ningifundise bazalwane. Shayilo kuLunkulu izandla wona. Ngicela senzeni ngohlobo manje. Mase sihleli phansi ixesha elide. Haleluya. Masinikeze utata uPuthu. Haleluya. Lemizuzu yakhe. Akushonkathele ezitopiki ezimbili. Then sibe ne-break nje kancinci. Selula inyawo. Umama bayathanda ukufota. Awuthanda ukufota? Bafota. Nami ngiyafota. Amen. Hallelujah. So sanikeza nje uNkulunkulu nje lemizuzu yakhe. Then xa kegqibayo sike sifumane i-break nje. Selula inyawo. Then suke sizogqibezela abantwana bakaThixo. Amen. Ivangeli elakuthanda elasikhulula
Esondweni ilo